여러분 고백이라는 단어가 무슨 의미인지 아시죠? Вы же знаете, что означает слово исповедание? 이 고백이라는 단어는 마음속에 간직했던 것을 표현한 것이다. 이렇게 말할 수 있어요. Исповедание – это тогда, когда вы выражаете словами то, что было сокрыто в вашем сердце. 자, 오늘 본문은 베드로라는 사람의 마음속에 간직했던 것을 이제 표현한 그런 장면이죠. В ключевых стихах мы с вами прочитали исповедание, а Петр говорит о том, что было у него на сердце. 자, 우리는 성경에서 베드로에 대해서 좀 간단하게 한번 살펴볼 필요가 있어요. В Библии с вами рассмотрим вкратце о том, кто такой Петр. 이제 원래 베드로는 갈릴리에서 물고기를 잡던 어부였다라는 것이죠. Вообще Петр был рыбаком из Галилеи. 근데 마태복음 4장 18절로 20절에 보면은 이제 어느 날 예수님께서 이제 그 갈릴리에 갔다가 이 베드로와 그의 형제인 안드레를 이렇게 부른 장면이 나옵니다. Посмотрите, от Матфея 4, 18, 20 говорится, что Иисус пришел в Галилею и призвал Петра и его брата Андрея. 이제 그때 거기에는 많은 어부들이 있었어요. 그 중에서 이 두 사람만 예수님의 부름에 반응을 한 겁니다. В тот момент на том месте было и других много рыбаков, но именно эти два человека показали реакцию на призыв Иисуса. 그러니까 예수님의 부름에 반응하는 것은 사실은 그게 아무나 하는 건 아닙니다. 하나님의 은혜가 임한 사람들이 반응을 하는 거죠. И также на призыв Иисуса не мог реагировать каждый человек. Только тот, на кого сошла Божья благодать, смог среагировать на призыв Иисуса. 그러니까 여기에 계신 여러분들도 하나님의 부름에 특별하게 반응한 분들이 바로 이곳에 모여 있는 것입니다. И также на этом месте собрались те люди, которые отреагировали на призыв Иисуса. 제가 그 처음에 복음 들었을 때 이 복음이 너무 좋아서 지역에 있는 목사님들을 제가 막 초청했었어요. В первый раз, когда я услышал благую весть, мне очень понравилась благая весть, и поэтому я начал приглашать всех пасторов, которые были в моем районе. 그러니까 그때 이제 나도 모르게 내가 초장 역할을 했고 이제 목사님들을 막 저희 교회로 그때 불러서 여기서 한 7, 8명이 매주마다 말씀을 들었어요. И сам я не знал как, но я так был рад этому, что выполнял роль старосты, приглашал по 7-8 пасторов в нашу церковь, и 7-8 пасторов вместе преподносили здесь богослужение. 근데 신기하게도요. 그 뭐 신기하다고 할 건 아니지만 좀 안타깝긴 한데 다른 목사님들은요. 아유, 뭐 이걸 들으려고 나를 불렀냐고. 그거 다 가더라고요. Но очень было жалко то, что другие пастора не приходили в церковь, слушали благую весть и говорили, что мы ради этого, что ли, пришли сюда, и они просто уходили. 지금 생각하니까 하나님이 이 부족한 나를 하나님이 은혜를 줬고 택했구나. 이걸 지금 와서 물론 그 이후에도 안 했겠지만 생각해 보면 하나님의 은혜가 내게 임했었구나라는 것을 알게 된 거죠. И сейчас я думаю о прошлом, и я рад, что из всех этих людей Бог избрал меня. 자, 이 베드로는 또 어떤 일을 했냐면요. 초대교회에 이제 교회가 이제 나중에 형성되고 났을 때 초대교회의 영적인 그 방향을 잡아주는데 가장 많은 역할을 한 것이 사실은 이 베드로입니다. Так же, как человеком был Петр. После того, как образовалась ранее церковь, он был там духовным лидером, который оказал самое большое влияние на эту церковь. 이때만 해도 벌써 유대교에서 예수님의 말씀 듣고 복음을 알아듣고 온 사람들이거든요. 그러니까 다 대부분 초대교회는 유대교에서 온 사람들이에요. 그러니까 유대교의 그 영향력에서 아직 자유롭지 않은 상태가 초대교회를 형성하고 있었어요. То есть на тот момент была иудейская церковь, и получается, что еще не все люди отделились от влияния иудейской церкви, но начала образовываться вот ранняя церковь, и в ней Петр оказывал немаленькое влияние. 그러니까 여러분 요즘에도 마찬가지예요. 뭐 불교를 오래 믿다가 예수를 믿었다. 그럼 그 불교 믿었던 그 흔적이
없어지는 게 아니에요. 남아 있는 거예요. Посмотрите сейчас, вот те люди, которые верили в буддизм, следы их веры в буддизм не исчезли, они до сих пор остались. 무속을 오래 섬기던 사람이 예수님을 믿으면 그게 없어지지 않아요. 그 옛날에 그 무당하던 분이 왔었을 때 나를 보면 꼭 인사를 이렇게 하더라고요. 이렇게. И 그게 также 몸에 вот 밴 거죠. люди, которые раньше были шаманами, которые были гадалками, они поверили в Иисуса, но их прежние привычки, все остается. И вот даже был такой момент, когда к нам пришла в церковь шаманка, она обратилась к Богу, но когда пришел какой-то шаман, она сказала мне, чтобы я поздоровался с ним, и они вот такой жест, 그러니까 как приветствие делают. 모슬렘에서 오랫동안 신앙생활하던 분이 왔다 생각해 보세요. 그게 금방 없어지겠어요. 남아 있습니다. 그런 거가 이제 초대교회가 있었다 이거죠. И также из мусульманства тот, кто приходит к Богу, нельзя сказать, что их прежние жизни сразу исчезают. Все это остается. И здесь говорится, что в ранней церкви были именно такие люди, у которых оставались какие-то прежние привычки от других религий. 그 중에서 가장 대표적인 것이 이제 정결 예식, 그러니까 뭘 먹어라 먹지 말라 하는 그 정결 예식에 대한 습관, 그리고 할례를 받아야 된다고 하는 그 전통, 이게 이 초대교회 성도들에게는 아주 강하게 남아 있었습니다. Особенно вот в ранней церкви осталась традиция совершать обрезание и обряд очищения. То есть они думали, что нужно есть, что нельзя есть. Вот такие вот привычки у них еще остались в ранней церкви. 이것 때문에 문제가 뭐가 되냐? 이방인들은 같은 경우는 음식을 가려 먹지 않거든요. 그리고 할례 안 하거든요. 그런 이방인들에게 복음을 전한다는 것은 처음부터 이것에 걸렸기 때문에 전할 생각을 안 하게 되는 거야. 그래서 선교에 대한 마음을 갖지 못하게 되는 거예요. И какая это была проблема? Вот язычники, они, конечно, ели все, что хотели, и также они не делали обрезания. А ранняя церковь, поскольку у них остались вот эти старые прежние привычки делать обрезания, они начали осуждать язычников, почему они не делают обрезания. Именно это стало для них камнем преткновения. 바로 이것을 근본적으로 없애는 데 결정적인 영향을 준 사람이 누구냐? 베드로입니다, 사실. И именно Петр был таким человеком, который оказал решающее влияние на устранение этих обрядов. 그러니까 사도행전 11장에 보면 베드로가 그런 얘기 하잖아요. 어느 날 꿈을 꿨는데 하늘에 보자기가 내려와서 하나님이 딱 펼치더니 이걸 먹어라 그래가지고 이제 먹었다. 그 얘기를 제가 설명하는 거예요. 그러니까 사람들한테 정결례시 그 하나님이 이제는 상관없다 하니까 그거 너무 그거에 대해서 차별하지 말아라 이런 얘기를 하는 게 베드로였어요. И в Деяниях в 11 главе Петр говорит о том, что он видел видение, где с небес к нему сошла скатерть с едой, стол с едой, и потом он говорит, что вот этот обряд очищения никакого отношения вообще не имеет к Богу. И вот Петр был первым, который положил конец вот этим всем обрядам. 사도행전 15장에 보면 그 베네게와 사마리아에서 이방인들이죠. 그들이 복음을 듣고 예수님의 그 복음을 듣고 결단하고 이제 성도로 된 사람들을 이제 베드로가 소개하면서 봐라 할례 안 받아도 하나님이 이들을 구원하시고 택한다. 그러면서 이 할례 문제가 되지 않는다는 것을 말한 것이 바로 베드로입니다. И также в Деяниях в 15 главе, когда пришли в Финикию и в Самарию, там также были необрезанные язычники. И тогда Петр говорит, что посмотрите, они не получили обрезания, но Бог избрал их. То есть таким образом Петр показывает, что вот эти все обряды не имеют никакого отношения к Богу. 이게요, 바울이 얘기하면 안 먹혀 들어요. 왜? 바울은 예수님을 직접 따라다닌 제자가 아니니까. 근데 베드로는 예수님을 직접 보고 따라다니는 수제자잖아요. 이 사도의 권위라는 것은 굉장한 거예요. 그러니까 사도가 딱 얘기해요. 베드로가 얘기하면요. 나머지 사람들은 아 그렇구나 하고 딱 순종할 수밖에 없는 그 위치에 있었던 거예요. 이게 초대교회를 완전히 바꿨다라는 겁니다. Поскольку Петр был учеником Иисуса, он сам видел,
что делал Иисус, следовал за ним. Поэтому у него было такое право, чтобы что-то сказать, и тогда все верующие бы слушались его и следовали бы за ним, в отличие от Павла, который не имел такого права. И поэтому вот когда Петр это сказал, тогда многие послушались его. 자, 이런 바탕 아래서 바울의 이방 선교가 자유롭게 될 수 있었던 겁니다. И именно благодаря этому началось свободное миссионерство среди язычников. 그래서 우리가 이 베드로의 역할이라는 것은요, 그 나름 굉장히 중요한 초대교회의 틀을 잡은 사람이다, 이렇게 볼 수가 있는 거죠. И можно сказать, что Петр выполнил очень важную роль в образовании рамок ранней церкви. 그래서 우리 장로님들이 뭐 막 열심히 다니면서 전도 안 해도요, 교회의 이런 영적 분위기를 정확히 탁 잡아줘도 이 배경 위에서 교회는 많은 전도 운동이 일어날 수 있는 겁니다. 이게 우리의 역할이란 거죠. И поэтому, если даже мы не будем идти на проповедование, но если у нас будут образованы вот такие правильные рамки проповедования, то даже если мы и не будем выходить на места действия, движение проповедования будет продолжаться. Именно в этом заключается наша с вами роль. 그래서 성경을 보면요, 바울이 이방 선교를 하고 나서 반드시 한 게 있어요. 그게 뭐냐면 예루살렘에 올라가서 자기의 선교 보고를 하는 장면이 나오고, 그게 예루살렘 교회에 갖는 큰 권위였습니다. И посмотрите, что он делал. Когда он проповедовал, он обязательно шел в Иерусалимскую церковь, и там он как с докладом приходил туда. 바로 이 예루살렘 교회를 이렇게 영적으로 이끌어간 사람이 누구냐? 바로 베드로예요. А в Иерусалимской церкви руководителем духовным был Петр. 그래서 카톨릭에서는요, 이 베드로가 얼마나 중요하게 생각하는지 제1대 교황이 베드로다, 이렇게 그들은 지금도 생각하고 있는 이유가 거기 있는 겁니다. Вот почему католики до сих пор считают Петра первым римским папой. 그러니까 교회를 교회되게 한 사람, 어떤 의미에는 굉장히 중요한 영향을 준 게 베드로다, 이렇게 이해를 하셔야 돼요. Можно сказать, что Петр сделал церковь церковью. Можно сказать, что он оказал на церковь очень огромное влияние. 자, 오늘 본문에 보면 그 베드로의 고백이 기록되어 있는 겁니다. В ключевых стихах мы прочитали исповедание Петра. 그 성경을 보면 베드로가 고백한 것이 아주 대표적인 것이 5군데가 나오는데, 이것은 굉장히 중요한 포인트를 가지고 있어요. Посмотрите в Библии. Петр произнес 5 очень важных исповеданий, и это было самым важным. 자, 누가복음 5장 8절에 보면 처음 예수님께 부름을 받았을 때요, 베드로가 뭐라고 하냐면, 주여 나는 죄인이로소이다, 나를 떠나소서, 이렇게 고백하는 장면이 나와요. От Луки 5:8, когда Иисус пришел к Петру, Петр сказал: «Выгони от меня, Господи, потому что я человек грешный». 자, 여기에는 두 가지 중요한 단어가 나와요. 하나는 예수님을 향하여 나의 주님, 주여라고 한 거고요. 또 하나는 나는 죄인입니다라는 고백입니다. Здесь 2 очень важных слова в этом исповедании. Он говорит: «Выйди от меня, Господи». И дальше он говорит: «Я человек грешный». 자, 예수님의 공생애를 하면서 처음 만난 때예요. 그러니까 예수님에 대해서 잘 알려져 있지 않을 때입니다. 근데 베드로는 보자마자 이분이 나의 주인이 될 수 있구나, 내 인생의 주인이구나 라고 고백했고, 또 나는 죄인입니다 라고 하는 고백을 했다는 건 대단히 중요한 걸 발견한 거예요. То есть это означает, что Петр в первый раз встретился с Иисусом, который начал вести свою общественную жизнь. И это можно сказать, что он его не очень даже хорошо знал. Но он, видя его в первый раз, говорит: «Выйди от меня, Господи». И дальше он говорит: «Я человек грешный». 이거는요, 예수님과 나 사이의 근본적 차이점을 인정한 겁니다. 그분은 완전하시고 주인인 거예요. 나의 인생을 책임지는. 그리고 나는 그분의 보호가 필요한 죄인이다. 이 차별성을 정확히 본 거예요.
То есть здесь он конкретно говорит о том, какая разница, какое различие есть между Иисусом и им. То есть он говорит, что ты мой Господь, а я грешный. То есть он говорит об вот этом расстоянии между Иисусом и им. 예수님의 제자 중에 가룟 유다 있잖아요. 가룟 유다는 평생을 한 번도 예수님을 주여라고 고백한 적이 없어요. Также вы знаете Иуду Искариота, ученика Иисуса. За всю свою жизнь он ни разу не назвал Иисуса своим Господом. 뭐라고 했냐면 랍비라고 했어요. 선생님. 그러니까 이거는요, 차이점이 없어요. 예수님이 조금 똑똑하고 조금 훌륭하고 조금 뛰어난 분이지 그분이 내 인생의 주인은 아니야. 그게 이게 완전 달라요. 베드로는 처음부터 예수님을 주인이라고 고백했어요. Иуда называл его раби, учитель, а это слово не говорит ни о каком различии. Ну, может быть, просто Иисус был умнее, немного он там что-то учил кого-то что-то. То есть говорится почти об одном и том же уровне. А Петр с самого начала говорит: «Ты мой Господь». То есть он говорит, что между мной и Господом, то есть Иисусом, есть большое различие. 자, 신앙생활의 시작이 뭐냐면요, 주인을 바꾸는 거예요. А что является началом верующей жизни? Нужно изменить своего хозяина. 그러니까 내 마음대로 하는 내 뜻대로 내 기분대로 그건요 신앙인이 아니에요. 신앙인은 내가 아니에요. 갈라디아 2장 20절 나는 죽고 내 안에 그리스도가 주인 돼야 되는 거예요. А верующий не должен делать все по своему желанию, по своей воле. Если он делает так, он не есть верующий. В Галатам 2:20 говорится, что я сораспялся со Христом. То есть мы должны все делать по воле Господа. 그래서 예수님도 그러잖아요. 주여 주여 하는 자마다 다 아버지께 가는 게 아니다. 무슨 얘기냐면 입으로는 주여 주여 하는데 주인이 안 바뀐 사람들. 이건 안 돼요. 근본적으로 주인이 바뀌어야 돼요. И поэтому в Библии говорится, не всякий придет к Господу, который говорит Господь, Господь. Нужно поменять своего хозяина, своего господина. 그래서 뭐 내 기분 따라 신앙생활하는 게 아니고요. 하나님의 말씀 따라 신앙생활해야 합니다. Поэтому жизнь веры мы не должны вести по своим эмоциям, по своим каким-то чувствам, но мы должны следовать только за Божьим Словом. 자, 두 번째 베드로의 중요한 고백이 하나 나오는데 그게 요한복음 6장 68절의 말씀입니다. Второе исповедание Петра — это от Иоанна 6:68. 자, 물고기 5마리하고 빵 두 덩이를 가지고 5천 명을 먹인 사건 이후에 일어난 그 내용을 우리는 알고 있습니다. Мы с вами знаем, что произошло после события, когда Иисус накормил 5 хлебами и 2 рыбками 5000 человек. 그래서 사람들이 이럽니다. 아, 이제 예수님 따라다니면 먹는 문제 해결되겠구나. 그래서 성경 요한복음에 보면 예수님을 임금으로 세우려고 했다는 거예요. 왜 임금으로 세우면 이제 먹고 사는 문제 해결될 거라고 생각한 거예요. 그때 이제 После 예수님이 этого события люди думали, что Иисус разрешает все проблемы, и они хотели его поставить царем, потому что они думали, что он решит проблему питания, то есть бытовые вопросы. 근데 그때 예수님이 이런 얘기예요. 나는 너희들에게 육신의 문제를 해결해 주려고 온 게 아니야. 난 나한테 그걸 기대하지 마. 난 너희들 해결해 주지 않을 거야. 나는 너희의 영적인 문제, 영원한 생명을 주려고 왔어라고 얘기를 합니다. И тогда Иисус что говорит? Я пришел не для того, чтобы решить вам плотские, физические какие-то проблемы. Я пришел для того, чтобы решить духовные проблемы. Я пришел для того, чтобы дать вам жизнь. 여러분, 신앙생활을 육신적인 걸 얻으려고 한다. 시작부터 틀린 거예요. Если вы ведете жизнь веры только для того, чтобы решить какие-то плотские вопросы или проблемы, то ваше начало уже неправильное. 예수님 앞에 가서 그 얘기하면 예수님이 그럴 겁니다. 넌 잘못했어. 시작부터 틀렸어. 나는 너의 영적인 걸 답을 주려고 온 거지. 육신적인 건 네가 알아서 해 그거. 그렇게 얘기할 겁니다. И когда вы придете к Иисусу, будете говорить о своих плотских желаниях, тогда Иисус скажет: твое начало уже неправильно. Я пришел для того, чтобы решить духовное, поэтому уйди от меня. 그랬더니 사람들이 뭐라고 했냐면요. 아, 실망했네. 아니, 우리가 달라는 건 안 주네. 그리고 다 떠났다고 나와요. 다 떠났어요. 성경 읽어보세요. 요한복음 6장. 그들은 다 예수를 버리고 떠났더라. 이제 아이들 더 이상 믿을 필요 없어. 그러고 떠났다는 거예요. И когда Иисус это произнес, посмотрите, что произошло с людьми в Евангелии от
6 глава. Поскольку они не получили ответы на свои вопросы, они все ушли от Иисуса. 오늘날도 똑같아요. 육신적인 것만 바라보고 온 사람들은 신앙생활하다가 실망하면 떠납니다. На сегодняшний день это то же самое. Есть люди, которые ведут жизнь веры только ради решения своих плотских проблем. И когда они не получают этого решения своей проблем, они разочаровываются и уходят из церкви. 그럼 예수님이 쫓아가가지고 야 아니다 아니다 죽게 그렇게 했나요? 아니요, 그냥 가는 거예요. 갈 대로 가라 그래요. 너희 못 Они 알아듣겠구나 даже не 이거예요. пытаются обратиться к Господу, сказать Ему что-то. Они просто уходят. 그러니까 처음에는 한번 먹여준 거죠. 그러나 중요한 건 뭐냐면 내가 그리스도인 거를 알아야 돼. 이걸 깨닫기 위해서 준 것이지 그게 목적은 아니라는 거예요. И, конечно, вначале, может быть, Иисус, конечно, ответит на их плотской вопрос, но потом Он говорит, что я не для этого пришел. 예수 믿으면 육신적인 문제 해결될 때가 있어요. 이제 그거 한번 체험했다고 이제 계속 예수 믿으면 이거 해결되겠구나. 그러다가 안 되니까 실망하고 낙심하고 떠나는 거예요. 시작부터가 틀린 거예요. Когда мы верим в Иисуса, конечно, Он решает наши плотские вопросы, какие-то проблемы, но один раз происходит, а потом Он не делает этого постоянно, потому что не это Его цель. Он желает, чтобы мы понимали духовно, а люди этого не понимают, и поэтому разочаровываются и уходят. 그들이 제자들도요. 이건 우리도 좀 생각해봐야 되겠는데 제자들도 갈등하고 이거 우리도 이거 더 이상 예수 못 믿겠네. 뭐 예를 들면 이렇게 갈등하고 있을 때 그때 베드로가 한 고백이에요. Тогда даже ученики начали сомневаться и думать, нужно ли это, стоит ли дальше верить. Ученики даже находились в конфликтах, но тогда Петр что сказал? 그때 예수님이 제자들 보고 제자들이 벌써 갈등하고 있는 걸 알고 그럼 너희들도 떠날래? 그리고 그럼 떠나려면 떠나라. 이렇게 얘기를 한 거예요, 제자들한테. Иисус же тоже увидел сразу, что они были в конфликтах, и Он сказал, вы тоже хотите уйти от меня? Уходите. 그때 베드로가 뭐라냐면 주여 영생의 말씀이 여기 있는데 내가 어디로 가오리까? 이 고백을 한 게 베드로. Тогда Петр сказал, Господи, к кому нам идти? Ты имеешь глаголы вечной жизни. 저는 영적인 답을 아는 것으로 족합니다. 그것으로 저는 인생 문제 끝난 겁니다. 이렇게 고백한 게 베드로예요. Петр исповедовался, что ты являешься ответом моей жизни, поэтому я буду держаться только за тебя. 진짜 영적 문제 답을 얻으면 나머지는 따라오는 거예요. Когда мы действительно получим ответ на духовную проблему, все остальное само придет. 막 예수 믿었더니 갑자기 남편이 뭐 이상하던 남편이 정상이 되어지고 또 뭐 경제가 갑자기 해결되고 그거는 신앙의 본질 아닙니다. 거기에 А если вы 마음을 поверили 뺏기면 в 안 돼요. Иисуса, ваш муж там был странным, стал нормальным, вдруг вы получили какую-то огромную сумму денег, это не есть истинно верующая жизнь. 자, 세 번째 베드로의 중대한 고백이 오늘 본문의 내용이에요. Третье важное исповедание Петра – это то, что было сегодня в ключевых стихах. 이제 어느 정도 예수님께서 복음을 많이 전달하고 이제 좀 알겠구나 싶을 때에 이제 한 번은 날을 잡아서 이제 가이사라 빌리포란 지역에 가서 이제 제자들을 모아놓고 한번 질문을 한 겁니다. Иисус уже какое-то время вел свое служение, передавал им слово, и потом он приходит в Кесарию Филиппову и спрашивает своих учеников. 자, 사람들이 나를 이렇게 열심히 따라오는데 그야말로 막 헌신적으로 나를 따라오는데 도대체 왜 따라오는지 어떤 생각하고 따라오는지 가서 한번 점검해봐라 해서 가서 사람들의 상태를 물어보라고 하는 장면이 나와요. То есть здесь говорится о том, что Иисус говорит ученикам, вот этот народ, эта толпа следует за мной, но с каким намерением, с какими мыслями они следуют за мной? То есть, другими словами, Иисус говорит ученикам, проверьте их духовное состояние. 그랬더니 사람들의 반응이 세례 요한, 엘리야, 에레미야, 그 다음에 선자 중에 한 사람 이런 식으로 예수님을 표현하더라는 거예요. А какая реакция была у людей? Они начали почитать Иисуса за Илию, за Иеремию, Иоанна Крестителя или за одного из пророков. 이 사람들은 전부 다 구약 성경에 나오는 인물인데 결국은 사람들입니다.
Все эти личности Ветхого Завета, но все они были простыми людьми. 다 나름 그 시대마다 사람들에게 많은 도움을 줬던 훌륭한 사람들이 이들이에요, 사실은. Они были выдающими людьми, которые каждый в свою эпоху оказывал большую помощь людям. 그러니까 사람들이 다 자기 입장에서, 자기 상황에서 아, 나는 이렇게 생각해요. 이렇게 생각하는 게 전부 다 인간적인 의미에 내게 도움이 될 거라고 생각하고 하는 표현들인 겁니다. И люди начали говорить, что они почитают там Иисуса за этого, за того. То есть каждый со своей позиции смотрели на Иисуса. То есть они каждый говорили о том, в какой сфере, в какой области Иисус оказывал им помощь. 이때 이제 예수님께서 그러면 제자들은 도대체 어느 정도 생각을 하고 있을까? 그래서 이제 너희들은 나를 너희들이라는 얘기는 베드로를 딱 지목해서 한 얘기가 아니고요. 전체 제자들 전체를 놓고 한 얘기입니다. 그럼 너희들은 그럼 나를 어떻게 생각하고 여기까지 따라왔니? 하고 던진 거예요. И тогда Иисус подумал, а что же ученики про меня думают? И тогда Он задает вопрос не только Петру, Он задает всем ученикам вопрос, а вы за кого не почитаете? 그때 베드로가 제가 보기엔 대표로 대답한 게 아닐까 싶어요. 베드로가 대답하기를 여기는 주는 그리스도시오라고만 나오지만 마태복음은 조금 자세하게 쓴 거예요. 주는 그리스도시오 살아계신 하나님의 아들이십니다. 이렇게 고백을 하죠. Ну, я думаю, что Петр, он как представитель ответил, что ты Христос, Сын Бога Живого. 이게요, 예수님이 그렇게도 알려주고 싶었던 비밀이 이거였어요. 아, 이제 Именно в 제자들이 этом заключалась тайна, о которой хотел сказать Иисус. 이제 드디어 제자들이 제대로 알아들었구나. 이렇게 다 이제 마음을 이제 딱 가진 거죠. И тогда он уже подумал, ну, наконец-то ученики теперь понимают. 이 얘기는요, 쉽게 말하면 구약 성경에서도 그렇게 말했던 인간 모든 근본 문제의 해답자이시고 해결자이신 그 그리스도가 바로 예수님이다라고 하는 발견인 거예요. И в Ветхом Завете также говорилось о Христе, который является разрешителем всех проблем. Говорилось о Иисусе. 이거는요, 간단한 얘기가 아닙니다. 쉽게 말하면요, 구약 성경의 그 2000년 가까이, 그때 당시에 뭐 1000년에서 1500년에서 2000년 사이니까 그 사이에 있어서 그 수많은 예언의 결론, 완성을 제자들이 발견했다는 거니까 대단한 거죠. И это не простое слово, это то пророчество, которое было провозглашено 1500 лет назад. И то, что Петр это произнес, это непростое исповедание. 이게 우리 신앙생활의 핵심 중의 핵심입니다. В нашей верующей жизни это самое основное, это ядро. 이거를 얼마나 깊이 알고 깊이 누리느냐가 그 사람의 신앙의 수준인 거예요. И насколько глубоко этим человек наслаждается, это есть его уровень веры. 그러니까 이게 베드로의 이 고백을 보고요, 예수님이 굉장히 감동한 거예요. 그래서 바요나 시므나 네가 진짜 복을 받은 사람이구나 이렇게 말한 거예요. Иисус, услышав это исповедание, впечатлился, и поэтому он говорит, блажен ты, Симон, сын Ионин. 여러분 솔직히 한번 물어봅시다. 내가 예수 그리스도를 알았다는 것이 내 인생의 최고의 복을 받은 거라고 생각하십니까? Давайте сейчас исповедуемся. Считаете ли вы то, что услышали Иисуса самым наивысшим благословением? 그게 진짜라면 왜 다른 거 가지고 실망하고 낙심하고 시험 들고 왜 그럽니까? 그럴 이유가 없잖아요. Если это действительно так, тогда почему вы постоянно отчаиваетесь, постоянно обижаетесь? В чем причина, что вы постоянно расстраиваетесь? 진짜 그리스도 이해한 사람은요, 순교도 아무렇지 않게 했거든요. 그만큼 이게 중요한 가치라는 것을 성경은 말하고 있다. Человек, который действительно знает Христа, для него не является проблемой даже мученическая смерть. 자, 네 번째 베드로의 고백입니다. Четвертое исповедание Петра. 그러니까 예수님께서 이제 사역을 거의 끝나갈 때 이제 조만간에 이제 나는 이제 순교가, 그러니까 난 십자가의 죽음, 대속의 제물로 난 죽게 될 것이고 이제 너희들도 다 나를 버리고 떠날 거야. 이 말을 이제 예수님이 한 거예요.
Это исповедание Петр произнес, так, когда служение Иисуса подходило к концу. Иисус говорит, что вскоре ему должно быть распятым на кресте, что скоро умрет, и что все ученики от него 특히 отойдут. 특히 가룟 유다를 이렇게 마음에 담고 이 중에 나를 배신한 놈도 있어. 그러면서 그 나를 다 버리고 떠날 거야. 그러면서 마태복음 26장 33절에서 이 말을 듣던 베드로가요 가슴 아파하면서 주님 그럴 리는 없습니다. 저는 끝까지 주를 지키겠습니다. 이렇게 이제 고백을 하는 장면이 나와요. Иисус знал о том, что его предаст Иуда Искариот, и поэтому он сказал, что один из вас предаст меня, и потом все уйдут от меня. И тогда Петр услышал это, и Матфея 26:33 говорит: «Если все соблазнятся от тебе, я никогда не соблазнюсь». 자, 베드로의 이 고백은요 사실은 그의 중심이고 사실 진실이었습니다. На самом деле исповедание Петра было настоящим, это была правда. 그러니까 이 환경이 어려워지고 갑자기 목숨이 위태로워지니까 배신은 했죠 나중에. 그러나 베드로의 그 마음은 거짓은 아니었다는 거예요. 진짜로 난 주님을 배신하고 싶지 않은 마음이 있었던 거죠. Но просто сложились такие обстоятельства, что Петр отошел от Бога, но на самом деле в сердце его было истинное, искреннее исповедание. 결국 이제 닭이 3번 우니까 이제 아마 새벽이 됐나 보죠. 배신하고 나서 닭이 우는 소리 듣고 깜짝 놀라가지고 또 예수님도 얘기했죠. 내가 닭이 3번 울기 전에 넌 날 배신할 거야 했는데 그게 무슨 얘기냐면 하루밤도 지나지 않아서예요. 네 고백은 네 결단은 하루도 지나지 않아서 넌 바뀔 거야. 이 얘기를 한 거거든요. 진짜 그렇게 됐네. 그래서 닭 우는 소리 듣고 통곡하며 우는 장면이 나와요. И вот тогда Иисус сказал, что один день даже не пройдет, как ты предашь меня. И потом, получается, когда запел петух 3-й раз, это, наверное, было утро, тогда Петр вспомнил про слова Иисуса, и говорится о том, что он горько плакал. 저는 이 장면을 보면서 뭘 느꼈냐면 왜 베드로가 나중에 바울한테 어린 바울한테 막 야단 맞을 때도 그렇게 거기에 화를 안 내고 맞아 네 말이 맞아 하면서 겸손할 수 있었을까? 자기 자신이 이렇게 연약한 존재라는 것을 발견한 중요한 사건이다라고 보는 거예요. И вот я часто тоже думаю, почему впоследствии, когда Павел даже ругал Петра, Петр не противился, но он говорил, что Павел прав и был послушным. Я думаю, что тогда он понимал уже, что не нужно быть таким гордым, и он находился в таком смиренном состоянии, и он, наверное, это уже выявил, что нет необходимости быть гордым. 우리는 그래서 하나님의 은혜가 날마다 필요한 사람들이에요. Поэтому каждый день мы нуждаемся в Божьей благодати. 자기가 지금 막 대단히 뜨거워졌다고 해서 교만할 것도 없고 또 막 저렇게 뜨겁다가 식은 사람 보면서 크게 비판할 것도 없어요. 왜? 우리는 늘 하나님의 은혜가 필요한 사람들이에요. Нам не нужно самим гордиться, нам не нужно осуждать тех людей, которые были горячими, но остыли. Почему? Потому что каждый день мы сами нуждаемся в Божьей благодати. 5번째 베드로의 대표적인 고백이 이제 요한복음 21장 16절에 나옵니다. Пятое исповедание Петра от Иоанна 21:16. 이때 이제 그 예수님을 부인하고 고향으로 돌아간 베드로에게 예수님이 나타나서 베드로에게 하는 얘기죠. 네가 나를 사랑하냐? 이것도 3번을 물어요. Иисус пришел к Петру, который отошел от него и вернулся к себе. И 3 раза спросил его: любишь ли ты меня? 이때요, 예수님은 이 베드로의 지난날의 허물을 일체 묻지 않습니다. И в тот момент Иисус вообще не говорил про те ошибки, которые совершил Петр до этого. 하나님은 어떤 하나님이시냐? 이사야 43장 25절에 있는 말씀에 우리는 귀담아 들어야 됩니다. Какой Бог? Исайя 43:25. 이사야 43장 25절 이런 얘기 나와요. 나는 곧 나를 위하여 내 허물을 도말하는 자니 내 죄를 기억하지 아니하리라. 이렇게 나와요.
Исайя 43:25. Я сам сглаживаю преступления твои ради себя самого, и грехов твоих не помяну. 어떤 의미에서 하나님은 완전히 처음부터 끝까지 영원히 우리를 사랑하고 용서하시는 분이시란 말이에요. Можно сказать, что Бог от начала до конца в вечности любит нас и прощает нас. 주님은 베드로의 실수를 보지 아니하고 그의 중심을 보셨던 겁니다. Также Господь, Он не смотрел на ошибки Петра, но Он смотрел на его сердце. 그 여러분도 사람의 껍데기를 보고서 판단하지 마시고 중심을 볼 수 있기를 바랍니다. Поэтому я также желаю, чтобы вы не смотрели на оболочку людей, на их внешность, чтобы вы их не осуждали, но чтобы вы смотрели на их сердца, на их внутренность. 이제 껍데기는 뭐 이랬다도 저랬다도 사람 또 환경 따라서 껍데기는 바뀔 수 있어요. 그러나 중심을 보면 달리 보일 겁니다. Оболочка, она постоянно, конечно, меняется из-за обстоятельств, из-за людей, но самое главное – это сердце человека, его внутренность. 이때 베드로가 이런 고백하죠. 내가 주님을 사랑하는 것을 주님도 아시지 않습니까? 너무 Тогда какое исповедание 정말 Петр 놀라운 고백이죠. произнес? Он сказал: «Так, Господи, Ты знаешь, что я люблю Тебя». 내 중심은 여전히 주님을 사랑하고 있습니다. 이거예요. 내가 설사 좀 실수했어도 내 중심을 주님은 아시지 않습니까? То есть он говорит: Господь, Ты же знаешь, хоть и я допустил ошибку, но я по-прежнему люблю Тебя. И он говорит: Ты знаешь, что я люблю Тебя. 이때 이 베드로에게 하나님은, 예수님은 인생 최고의 미션을 줍니다. 내 어린 양을 먹여라. И тогда Иисус дает Петру свою миссию. Он говорит: «Паси агнцев моих». 자, 이렇게 부활의 주님을 만나고 또 마가다락방에서 나중에 주님과 함께 집중으로 말씀을 듣는 이후에 베드로의 인생은 완전히 다 달라졌어요. Жизнь Петра полностью изменилась, когда он встретился с Иисусом, который воскрес в горнице. 사도행전 4장 12절에 보면요. 그 공회 앞에, 공회란 얘기는요, 이제 베드로를 재판해가지고 감옥에 막 넣을까 말까 하는 그런 위험스러운 상황 앞에서 베드로는 담대하게 이렇게 외칩니다. Деяние 4 глава – это событие, когда Петр предстал перед судом. То есть это что означает? Что он был в очень критическом состоянии, но несмотря на это, он с дерзновением провозгласил слово. 다른 것으로는 구원을 얻을 수 없다. 오직 예수 그리스도로만 구원 얻는다. 이렇게 외칩니다. Деяние 4:12. Нет другого имени под небом, данного человеком, которым надлежало бы нам спастись. 사도행전 11장, 16장을 보면은요, 12장 이렇게 쭉 보면 베드로는 이제 죽음 앞에서도 감옥에 들어가서도 흔들리지 않는 사람으로 바뀌어버렸어요. А Петр изменился таким образом, что даже когда его забросили в темницу, он не колебался. 그 베드로가 의지를 가지고 내가 앞으로는 배신하지 말아야지, 두려워하지 말아야 이렇게 된 게 아니고요. 성령 충만함이 그를 그렇게 바꾸는 거예요. То есть, когда он попал в темницу, он не принимал решения, что все, я теперь не буду бояться, что я буду дерзновенным. Но он переполнился Святым Духом, и поэтому он не колебался, когда попал в темницу. 그러니까 우리가 막 의지를 가지고 바꾸려 그거 안 됩니다. 그 해봐야 자꾸 실망만 하고 성령께서 나를 충만하게 해야 인생은 달라지는 거예요. Если мы будем постоянно надеяться на свою волю, принимать какие-то решения, у нас ничего не получится. Поэтому мы всегда должны переполняться только Святым Духом. 그 방법은 하나밖에 없어요. 말씀에 집중하는 수밖에 없습니다. А метод только один. Нам нужно сосредоточиться только на Божьем Слове. 예배를 실패한다? 강한 사람이 될 수 없어요. 분명히 예배 실패한 사람은 환경이 계속 흔들릴 겁니다. А если вы терпите поражение на богослужении, вы никогда не станете сильным, потому что тот человек, который терпит поражение в богослужении, не может быть сильным. 근데 그 사람이 꼭 이렇게 생각해요. 나는 의지가 약해. 아니 의지가 약한 누구나 약해요. 베드로도 약했잖아요. 인간은 다 똑같아요. 문제는 뭐냐면 내가 내 의지로 나를 강하게 만들려고 하면 100% 실패한다. 성령에 사로잡혀야 됩니다.
А вот есть люди, которые говорят, что вот я такой слабовольный, но это вообще не поддается разумению. Петр тоже имел слабую волю, поэтому нам нужно надеяться только на 그래서, Святого Духа, нам нужно переполняться только Святым Духом. 그래서 제가 목사지만 목사가 제일 걱정스러운 사람은요, 다른 게 아니라 예배가 안 되는 사람 볼 때 제일 걱정스러워. 아, 저 사람은 또 갈등을 엄청 하겠구나. 엄청 시험 들겠구나. 이 생각이 드는 거예요. 왜? 그거는 누가 줘서가 아닙니다. 자기가 시험 될 수밖에 없는 상태를 만들어가고 있기 때문에 그게 보이는 거예요. А вот для меня, как для пастора, то, за что я больше всего переживаю, это за тех верующих, которые терпят поражение на богослужении. Почему? Потому что когда они терпят поражение, они находятся в конфликтах. То есть они находятся в таком состоянии, что они создают все для того, чтобы находиться в конфликтах. 그래서 인간의 위로라든가 이거는요, 사람을 강하게 못 만들어요. 그냥 더 약하게 만들어요. 사람을 의지하게 하니까. 하나님의 말씀을 의지할 때만 그 사람은 강해지는 거예요. Также утешение людей приводит человека только к тому, что он, наоборот, становится бессильным. А почему? Потому что это люди уповают на других людей, а нужно уповать только на Бога, на Божье Слово. 자, 이런 고백을 한 베드로에게 주신 축복이 세 가지가 있었어요. И когда Петр так исповедовался, Бог дал ему 3 благословения. 이제 교회를 세울 자격이 주어진다는 거예요. Господь сказал, что я поставлю церковь мою. 교회는요, 돈 많은 사람이 또 사람이 많아? 아니에요. 예수가 그리스도를 고백한 그 믿음 위에 교회가 세워지는 거예요. А церковь строится не тогда, когда у кого-то есть много денег, а церковь строится тогда, когда есть исповедание Иисуса Христом. 그래야 그 교회가 음부의 권세를 막을 수가 있는 거예요. И только такая церковь может преодолеть власти ада. 교회의 강함은 경제적인 게 아닙니다. 사람의 수가 아니에요. 그 고백의 깊이만큼 교회는 강해지는 거예요. А сила церкви не в деньгах, а сила церкви заключается в исповедании людей, которые собираются в церкви. 그리고 천국 열쇠를 받게 되는 겁니다. И только тогда церковь получает ключи Царства Небесного. 이 고백을 가지고 하나님께 기도하는 겁니다. 그때부터 기도는 응답되는 거예요. Нужно взяться за это исповедание и молиться Богу, и тогда будут приходить ответы. 그리고 나서 이 베드로에게 하나님이 절대 미션을 주잖아요. 어린 양을 먹여라. Бог дал Петру абсолютную миссию. Он сказал: «Паси агнцев моих, паси овец моих». 자, 그래서 우리가 고백을 한다는 것은 굉장한 겁니다. Поэтому, когда мы исповедуем свою веру, это не простое исповедание. 여러분, 전혀 몰랐던 남녀가 고백에 따라서 부부가 되잖아요. 그러니까 고백은 그의 신분과 관계를 바꿔버리는 거 있어요. Также вот посмотрите, когда мужчина и женщина совершенно незнакомые исповедуются перед друг другом, потом они вступают в брак. То есть здесь говорится от того, что все зависит от этого исповедания. 그래서 우리가 예수님 앞에 내가 믿음의 고백을 한다. 그러면 하나님과 나의 관계가 바뀌고 신분이 바뀌는 것이다. И поэтому, когда мы исповедуем свою веру перед Господом, тогда меняется связь между мной и Богом, меняется статус. 그래서 마태복음 10장 32절로 33절에 이런 말씀이 있어요. Матфея 10, 32, 33. 누구든지 사람 앞에서 나를 고백하면 나도 하나님 앞에서 너를 고백할 것이고 네가 사람 앞에서 나를 부인하면 나도 하나님 앞에서 너를 부인할 것이다. 아주 충격적인 얘기가 나와요. Здесь говорится об очень важном. Говорится, что тот, кто исповедует меня перед людьми, того исповедую я пред Отцом моим Небесным. А кто отречется от меня перед людьми, отрекусь от него, и я перед Отцом моим Небесным. 이 신앙 고백이라는 게 이렇게 중요한 관계를 만들어낸다는 겁니다. Вера и исповедание образуют очень важные отношения. 그리고 이 고백을 할 때 기적이 일어납니다. И когда есть такое вероисповедание, происходит чудо. 그래서 혈루증 여자한테 그러잖아요. 네 믿음이 너를 구원했느니라. Также Иисус сказал женщине, которая страдала из-за кровотечения: «Вера твоя спасла тебя».
백부장에게 말하잖아. 네 믿음대로 될지어다. Также Иисус сказал сотнику, как ты веровал, да будет тебе. 나병 환자에게 말합니다. 내 믿음이 너를 일으켜 세웠느니라. Иисус сказал прокаженному, встань, иди, и вера твоя спасла тебя. 자, 오늘 이 베드로의 고백이 오늘 우리의 고백이 되는 날이 되기를 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа я благословляю, чтобы исповедание Петра стало нашим с вами исповеданием. 기도하겠습니다. 하나님 감사합니다. Помолимся, Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 또 이 베드로의 고백이 나의 고백이 되는 축복의 날이 되기를 원합니다. Благослови сегодняшний день, чтобы исповедание Петра стало моим исповеданием. 이 고백을 통하여 하나님께 최고의 영광을 돌려지는 전도자의 삶이 되기를 원합니다. Мы желаем жить жизнью благовестника, который через это исповедание воздает наивысшую славу Богу. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Молись 아멘. именем Иисуса Христа. 아멘. 사랑의 주